GBKP adalah gereja yang berbudaya. Kekelengen Tuhan, kita sebagai kalak Kristen, anak-anak Tuhan yang bergabung dalam keluarga besar i bas GBKP, i bas perdalanen kegeluhenta kita sudah mengenal istilah Trinitatis. Itu sebuah pengajaran yang sangat luar biasa man banta. Aku sendiri memahami Trinitatis ini, mungkin kari kam pe banci kembangkenndu. Trinitatis itu kita kenal dengan Allah, Allah Bapa, Allah Anak, dan Roh Kudus. Sada nge ia teluna, sada nge, tapi gelarna berbeda. Caranya bekerja atau caranya meletakkan diri bagi hidup kita ini berbeda. Pemana? Allah Bapa itu adalah pencipta langit dan bumi, pencipta dunia, dia adalah raja atas segala raja. Yesus Kristus itu Allah yang menjadi manusia, menjadi sama seperti kita, mengambil rupa seorang hamba. Luar biasa ya. Dan Allah kita itu juga Roh Kudus. Dia bekerja dalam hidup kita, di dalam hati kita, kalaupun dia tidak kita nampak. Jadi adi aku kuperdeteken enda, Tuhanta enda apa ya, kreatif sekali menempatkan diri. Dia tetap Allah, tapi kreatif menempatkan diri. Jadi enda pe perlu kang kari jadi catatan spiritual man banta, jadi sumber inspirasi. Jadi dia juga Allah yang maha tinggi, tapi datang juga ke dunia sama seperti kita, bahkan mengambil rupa seorang hamba. Jadi secara posisi sebagai raja dia begitu tinggi, sebagai manusia sama dengan kita, sebagai Roh Kudus dia bekerja walau tak nampak, bage. Jadi posisi itu nggak penting akhirnya ya, japa pe ia, ia erdahin guna kiniulin kita, mau di atas, mau di tengah, mau di bawah, dia tetap Allah. Dan enda menjadi menarik karena Tuhan kita ini, apa ya, mengajar kita dari, apa ya, prinsip Trinitatis enda untuk menjadi yang pribadi yang kreatif juga dalam meletakkan cinta, bage. Mau di atas, mau tengah, mau teruh, dia tetap Allah yang mencintai kita. Ce adi kuperdiateken, bas rakut si telu enda, kita kerina kalak Karo lit telu tegunta. Kerina kita kalak Karo sekali jadi kalimbubu, sekali jadi sembuyak, sekali jadi anak beru. Adi sinen enda kan kita berarti kerina sekali banci ya jadi raja sebagai kalimbubu. Sembuyak itu setara, anak beru jadi serayan. Jadi sekali di atas, sekali di tengah, sekali di bawah. Itu mirip ras Dibata Bapa telu sada ya, sekali sebagai raja atas segala raja, setara dengan kita manusia, dan sebagai Roh Kudus. E maka adi siperpanjang-panjang cara berpikir budaya kalak Karo enda, ternyata kita memiliki gaya berpikir multi level mindset. I ja pe kita banci, di atas, tengah ras teruh, untuk kalak Karo oke saja. E maka kuakap adi sipake pola berpikir enda, kita masih bayak nakal i bas nggeluh enda, kaya sekali kita. Lawes tuna posisi kal tekanan arti kehidupan kita, tapi fungsi. Kita bisa jadi kalimbubu, bisa jadi senina, bisa anak beru, soal atas, tengah, bawah, itu tidak mengganggu hakikat dan nilai diri kita sebagai kalak Karo. Oke, aku akan melihat, mencoba kita melihat kesejajaran dari tiga nilai-nilai si itawarkan oleh Trinitatis dan yang ditawarkan oleh budayata kalak Karo. Mari sinen i ja titik temuna gelah sidah kari bahwa kita kalak GBKP enda bayak kal i bas rukur. Si pertama lebe, Dibata Bapa. Dia adalah pencipta kehidupan, pemilik kehidupan, raja atas segala raja, meganjang posisina. Bas meganjang, ia memberi kita kehidupan. Ya. Di Alkitab menginformasikan ia memberi anaknya yang tunggal. Ia pun memberi martabat bagi kita, kita segambar ras ia, selamatkenna kita. Ia memberi kecukupan bagi kita dalam kehidupan ini. Berekenna doni enda, matawari, lau, tanah, gratis kerina. Jadi hebat ya Tuhan memberi. Agak sejajar kuakap ras kalimbubu. Bas kita kalak Karo, kalimbubu itu pihak pemberi kehidupan. Bereken anakna si diberu man anak beru, gelah reh gedangna perkade-kaden. Kalimbubu kang bereken benih man anak beru untuk modalna memperpanjang kehidupan. Jadi, bas Jadi bas cara berpikirta kalak Karo itu kalimbubu adalah pihak pemberi, memberi hal-hal yang memperpanjang kehidupanta termasuk anakna, oke ya. Ntah e nge maka bas kalak Karo enda, kalimbubu ikataken Dibata ni idah, pihak pemberi tanpa hitung-hitungan. E maka situhuna kekelengen Tuhan, di kita kalak Karo digelari kita kalimbubu, perlu juga kita sadari bahwa kita adalah pihak pemberi kehidupan. E maka sekuna enda jadi salah sada ideologi yang keren. Kita kerina kan kalimbubu. Jadi kita kerina adalah pihak pemberi, bukan pihak penerima saja. Maka belajarlah kita jadi pihak pemberi. Adi tegunta kari kalimbubu. Adi merincuh ka kam gelari kalimbubu, belajarlah memberi kehidupan. Belajarlah memberi segala sesuatu yang membuat orang hidupnya lebih panjang. Oke. E maka sinen ka bas budaya Karo, kedua, kita kerina enda, apa ya, ersenina, lit je. Senina sipemeren, siparibanen, sipengalon, bage. Jadi aku kuperdiateken bas budayata kalak Karo, adi lit kerja-kerja bage erkerja seninanta, e maka biak seninana sembuyak nai kerina nampati ia. Bahkan ketika ngerana bas kerja pe, kalak Karo enda tamburina kekurangan seninana. Aku kuinget i Sukamakmur ah bas kerja-kerja kalak Karo, biak senina e bagenda nina usur. Ersentabi kami man bandu, kalimbubu kami terus ku puang. Kerina kam sangkep geluh kami. I bas perjabun anakndu, beberendu, kempundu, tah lit gia akapndu kurang kami, i bas kami ertenah. Enggom je ndai pedalan kami surat kalimbubu gancih diri kami ertenah ndahi kam. Ntah ndai kurang pengalo-ngalo, penggimbangi amak, pendudurken kami isap ras belo. Ula kitik ukurndu, la kal salah sembuyak kami kalimbubu. Kami nge enda seninana kurang beluh si ajar-ajar. Bage. Jadi kalak Karo enda, dalam statusnya sebagai senina, ia menutup kekurangan seninana, kalaupun mungkin ada salahnya. E maka labo pernah kubegi kalak Karo ia. Aku seninaku enda enggo ajar-ajari kin pe lo dia tena kai pe kalimbubu la teung kin anak enda, la pernah. Kalak Karo dalam nilai ideologinya, dia harus sebagai senina, dia harus menutup kekurangan seninana. Arap mirip kuakap ras Yesus Kristus. Ia gia dahndu, apa ya, tamburina salah lepakta, dosanta. Kita engka aturna ngaloken kayu persilangen. Kita ka aturna itamaken ku neraka, karena upah dosa adalah maut. Tapi Yesus yang datang ke dunia ini menjadi sama seperti kita, usur kal kataken kalak Karo, "Kam kak sukut geluh kami," nina, itu artinya bahwa Tuhan itu menjadi saudara kita sama seperti kita, si namburi kekuranganta. Coba bicara kak si persada kinitekenta bahwa Kristus itu menutup kekurangan dan sebagai biak senina kita menutup kekurangan, kuakap GBKP-ta akan maju ke depan. Tah kai gia kari kurangna siakap temanta serayan, mulai sendah si pelajar-pelajari. Ula kataken, "Ya, anak enda kin lepak kalimbubu," ninta. Mari belajar kita mulai hari ini. La salahna Tuhan, la salahna teman, kami nge enda seninana kurang beluh, kira-kira begitu. Sebagai Roh Kudus, Tuhan sebagai Roh Kudus, ya, ia erdahin nampati kita, ngkelengi kita, kalaupun dia tidak nampak. Hasilnya nampak. Aku pe labo kuidah ja Roh Kudus e, tapi tergejap bas geluhku. Erdahin ia tanpa nampak gitu ya. Agak mirip ka kuakap enda ras tegun anak beru bas kerja kalak Karo. Anak beru enda pe dapur ah ngelalap, lo lit amak mentarna, lo pernah ia tengah kundul. Kena las, kena cimber, kena udan, kena lau bage. La gia lit amak mentarna, tapi besur kena banna kade-kade man. Jadi, kekelengen Tuhan, dalam ideologi Karo, adi nggit kam pagi erdahin ban si mehuli, la gia lit amak mentarndu doni enda, la gia kam idah kalak, la gia kam tampil di depan. Tapi adi nggit kam erban mehuli jore kalak kerina, kam kesah si badiana bas GBKP enda. Bagian akhir, coba kita kombinasikan antara kinitekenta tentang Allah Tritunggal ras budayanta kalak Karo rakut si telu. Persada akapndu e. Bukankah ini sebuah gereja yang berbudaya dengan nilai-nilai yang sangat luar biasa? Adi si coba enda siintegrasikan antara erkiniteken man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia dengan ideologi Karo, duganku GBKP akan menjadi gereja yang paling canggih, memiliki nilai-nilai fundamental yang bisa menjadi pilot project tatanan hidup yang sangat berguna bagi kehidupan masyarakat ras man bangsanta. Mari siterusken GBKP beriman dan GBKP berbudaya.